Kallid vaatajad, kallid kuulajad, meie otseülekanne tänasest üritusest kahjuks tehniliste viperuste tõttu ei saa toimuda. Seetõttu me lindistame täna kaks ettekannet ja loodetavasti saate neid ettekanded siis meie poolt jagatava linki kaudu ka vaadata. Mina olen Sirli Sikulli, Eesti Geoloogiateenistuse direktor ja täna räägime teile Jõhvi magnetanomaalia projekti tulemustest. Täna on väga raske rääkida mingil muul teemal kui Ukrainast ja viimased viis päeva oleme me kõik ukrainlased. Me oleme ka eestlased ja me oleme eestlased, aga me oleme ka ukrainlased. Me mõtleme ja hingame Ukraina taktis ja seetõttu ma palun kõigil vaatajatel, kellel on võimalik omalt poolt toetada Ukrainat oma riigi kaitsmisel. Kas teete ülekande, osalete meeleavaldustel või lihtsalt ja muidugi kõige parem teete lähedasele kalli sellisele lähedasele, kellel on kolleeg, sõber või sugulane Ukrainas kinni või Ukrainas võitlemas. Aga üritame nüüd lähima tunni rääkida hoopis Jõhvist ja Jõhvi magnetanomaaliast. Selle projektiga me alustasime juba 2018 ja mis seal salata, me lootsime sellega tunduvalt varem hakkama saada. Kahjuks tuli vahele COVID ning nüüd siis pea poolteist aastat hiljem on ta meil lõpuks valmis saanud. Olen küll juurelnud selle üle, et võib-olla isegi on hea, et ta venis meil pikaks, sest kuna tegemist on esimese sellise uuringuga, siis oli ta ka väga hea koolitus meie geoloogidele. Uuring on väga mahukas ja seetõttu räägib sellest uuringust nii meie vanem geoloog Siim Nirgi kui ka Tartu Ülikoolist akadeemik Kalle Kirsimäe. Aga alustame Siimuga, meie vanem geoloog. Tuleb kohe siia. Palun eetelad sinu. Tere ka minu poolt, mina siis Siim ja annan ülevaate, mis on meie kõige tähtsamad tulemused Jõhvis ja kuidas me nendeni jõudsime. Kõigepealt alustan kerge sissejuhatusega, et mis kivimitest me räägime. Siin siis antud joonisel näete Eesti aluskorra kaarti ja läbilõiget, et kui oma neid settekivimite lasundit me teame üsna hästi, siis aluskorra kohta on meil võrdlemisi hõre infostik. Me saame sealt infot ainult põhiliselt puuraukude ja geofüüsika kaudu. Aga me teame seda, et meie aluskord, mis settekivimite all on, jätkub teisel pool Soome lahte Soomes ja soomlased oma maavarade poolest selles mõttes üsna heas seisus ja meil ei ole põhjust eeldada, et Eestis olukord tegelikult teissugune on. Aga siis läheme projekti juurde. Nii, ja selle projekti eesmärk siis peamine oli hinnata Jõhvi magnetanomaaliat põhjustava kivimkeha rauamaagi potentsiaali, siis uurida võimalike kaasnevate maagistumisega seotud elementide levikut, mis siis seal peale rauamaagi võivad levida. Ja siis kõike seda tehes oli meil ülesanne järgida rahvusvaheliselt tunnustatud maapõu uuringute standardid. Ja see siis oli hea võimalus viia üle pikaaegse pausi, mis meil aluskorra uuringutes oli, viia siis uuringu nii-öelda metoodika tänapäevasele tasemele ja proovida asju teha nii, nagu seda mujal maailmas tehakse. Ja siis see PERK 2021 ühtlasi ka siis eeldab väga suurt läbipaistvus kõikides uuringutes, nii et need tulemused oleksid võimalikult usaldusväärsed. Väikene ülevaade varasematest uuringutest Jõhvi piirkonnas, siis seal magnetanomaalial. Et me teame seda, et 20-ndatel avastati see magnetvälja anomaalia, kuigi seda magnetvälja häiringud või siis seda kompasside häiringud oli ka varem teada seal. 30-ndatel toimus seal puurimine, puuriti kaks puurauku. Siin parempoolsel joonisel selles lääne anomaalias J1 ja J2. Ja siis 60-ndatel puuriti veel sinna anomaaliate peale 15 puurauku, millest siis viis avasid ka teistes anomaaliates siis rauamaaki sisaldavaid kivimeid. Edasi jõudsid uuringud siis praegusel ajal nii kaugel, et 2016. aastal tegi SRK kokkuvõtte varasemate uuringute tulemustest ja seal olid ka antud soovitused, kuidas edasi Jõhvi anomaaliaga võiks minna. Ja need soovitused olid siis teha geofüüsikaline uuring,
täpsustada seda magnetanomaaliat, proovida täpsustada neid kehasid, mis seda anomaaliat siis tekitavad, ja võimalusel puurida uued puuraugud, et saada siis kivimaterjali. Sest paraku nendest varasematest uuringutest puuritud puursüdamikud on suures osas hävinenud, et alles on jäänud ainult need 30-ndatel puuritud südamikud ja need ka tegelikult osaliselt täiesti ära proovitud. Ja 2017 algas siis RITA programmi raames geofüüsikalised tööd, mille käigus käidi läbi üsna suur ala, nagu siin parempoolsel kaardil näha. Ja selle alusel täpsustati siis seda magnet välja ja modelleeriti need kehad, mis seda magnet anomaaliat võivad põhjustada. Need on siin siis need katkendjoonega märgitud ellipsoidid. Meie fokusseerisime ennast selle läänepoolse anomaalia peale, kuna seal on teadaolevalt kõige suurem magnetiline siis anomaalia. Nüüd, kus me oma uuringute staadiumis tegelikult oleme? Et kui me vaatame just seda parempoolset skeemi, siis me oleme kusagil seal, meil on avastatud rauamaak ja me täpsustame siis selle levikut. Ehk siis me oleme kusagil seal selle target generationi juures, meil on ala valitud ja selle töö tulemusena ka me siis anname edasised soovitused tegelikult, kuidas siis järgmisesse staadiumisse saada. Ja kui me nüüd seda vasakpoolset skeemi vaatame, siis selleks, et sealt võib järelda seda, et selleks, et ressursse näiteks hinnata või reserve määrata, peab olema olemasoleva või teadaoleva info kogus üsna suur. Aga praegusel hetkel need kaks puurauku ja need olemasolevad, mis on varasemalt tehtud, et need siis nii-öelda rahvusvahelises situatsioonis või sellises standardit järgi me saame öelda, et me avaldame uuringu tulemused, aga tegelikult ressursi kogusest me otseselt rääkida ei saa, sest see nõuab suuremat usaldusväärsust. Aga lähme siis meie tegevuste juurde, et mis me siis 2018 alustasime. Et selge on see, et selliselt lasuvaid kivimeid, nagu siin parem pool läbilõikel näha, mis asetsevad peaaegu vertikaalselt, neid tuleb läbinuda kaldpuuraukudega, sellepärast, et need ajaloolised vertikaalsed puuraugud, nende häda on see, et nad kulgevad selles siis kihilises maagikehas sees ja nendega vertikaalsed aukudega ei ole võimalik piiritleda seda keha, sellepärast, et selle neid nii-öelda ääri ei saa kätte. Kaldpuuraukudega oli meie eesmärk see, et me uurime läbi sette lasundi ja siis läbime neid magnetiiti sisaldavaid või magnetilisi kivimeid juba aluskorras, et niimoodi on meil võimalikult siis hästi need piirid kätte saada. Siis teine tingimus oli meil puurida profiilil, et me ei puuri mitte näiteks ühte auku, vaid kaks auku, sest me teame, et need on kurutatud kivimid. Ja kui me siis läbindame neid kivimeid nii-öelda ülevalt poolt ja alt poolt, siis me saame teada, kas see kivimkeha on jätkuv või kui palju seal see kurutus tegelikult seda keha mõjutab, et kas see on selline tõesti selline püstloodis keha või on see väga varieeruva kujuga. Ja siis piiravaks asjaoluks sai meil ligipääs puurimiskohale, sellepärast, et puurpingid, kõik see teenindav masinapark peab ikkagi sinna ligipääsema. Ja siis kompromiss oli selline, et võib-olla oleksime tahtnud puurida rohkem lõunapoolt, et veel rohkem kaldu neid kivimkihte läbindada. Aga siis saime valida sellise raiesmiku seal anomaaliast siis kagus. Nüüd programmist. Et meil oli selle programmile nagu ka kolm sellist võib-olla alustala seatud. Meil oli vaja saada kvaliteetne ja orienteeritud puursüdamik, sest orienteerimisest räägin pisut hiljem. Siis oli meil oluline, et kirjeldada põhjalikult kivimaterjal, see oli siis geoloogiateenistus ülesanne ja me pidime saama usaldusväärsed laborianalüüsid, mis tähendas, et meil tuli valida siis akrediteeritud labor ja teha nendele tulemustele ka korralik kvaliteedikontroll. Ja siin paremal on siis ka erinevad nii-öelda etappideks see projekt jagatud, et oli meil puurimine, mille eest vastutas inseneribüroo Steiger, siis kirjeldusprotsess, mille viisid läbi Eesti geoloogiateenistuse geoloogid, siis koostöös erinevate
erinevate osapooltega, näiteks nagu mineraloogia, petrograafia osas aitas meid Tartu ja Tallinna Tehnika ülikoolid. Ja siis labori osa viidi läbi Act Lab siis Kanadas. Pisut puurimisest, et see oli esimene kaldu puuritud geoloogiline puurauk Eestis. Uudne nii siis meie puurimist teostavale Steigerile, kui ka meile tegelikult. Puurimine toimus ööpäeva ringselt ja siin oli siis meie osa vaadelda seda puurimist ja nii-öelda kinnitada, et kõik asjad on tehtud nii nagu vaja. Väikene võib-olla video ka sellest puurimisplatsilt, et siin näete on see Jõhvi puurauk 2, siis mis on sellele anomaaliale lähemal. Puurmasina mast on viltu sellepärast, et see on kald puurauk. Siis seal kõrval on need sette tiigid, kuhu siis puur lahus jookseb. Et see puurimisprotsess oli ka üsna korralik osa ja õppetund päris paljudele. See on siis seal see raiesmik, mis oli eelnevalt juba tegelikult olemas, et see tõttu see asukoht sobis üsna hästi. Ja paremal pool siis teise puuraugu puurimisplats, nad olid lahus oma vahel umbes 70 meetrit. Nii, ja nüüd puurimistulemustest nii palju, et kaks puurauku, mõlemad üle 770 meetri pisut. Võib-olla soovisime saada täieliku puursüdamiku küll mõlemast puuraugust, aga seal tuli teha pisut kompromisse, sellepärast, et puurauk ühe puurimisel tuli siis meie kehvasti tsementeerunud liivakividest ja diakaras pisut komplikatsioone ja seetõttu otsustati puurauk 2 puurida siis see osa ilma südamikuta, et nimelda kindla peale aluskorda välja jõuda. Sealt tuli ka pisut puuraugu kallakusnurga muutust, et kui siit vaatate, siis maksimaalselt seal 9 kraadi võis see hälbida. Aga kokkuvõttes puursüdamik ise väga hea kvaliteediga väljatulek suurepärane, eriti just kristalsetes kivimitest, kus siis meid huvitavad intervallid olid. Siis metoodikatest väga põhjalikult ei hakka neid lahkama, aga nii-öelda kasutasime varem tuntud, aga ka mõnda uuemat siis meetodit. Siin vasakul puuraugu karotaaž, mille käigus siis saab väga palju erinevaid nii-öelda meetodeid või kaudseid meetodeid kasutada, geofüüsikalisi meetodeid, et siis puuraugu ümbritsevate kivimite kohta infot saada. Siis siin erinevad nurkade mõõtmised, nii gneisilisuse kui ka lõhede, käsi XRF siin keemilise analüüsi teostamiseks puursüdamikult. Siis loomulikult fotografeerimine on väga oluline, et jäädustada kõik tehtud tegevused ja siis siin ka magnetilise vastuvõtlikkuse mõõtmine puursüdamikult. Mis kivimitega siis Jõhvis meil tegu on? Et kui me hakkame ülevalt poolt tulema, siis meil on sette kivimite kompleks, mis lõpeb üsna terava piiriga, kus siis on aluskorra pealispind, seal on väga suur siis ütleme nagu sette lünk või ajaline lünk, umbes miljard aastat. Ja siis hakkab aluskord, milles ülemine osa on murenemiskoorik, kus on siis sellised murenemisnähtused. Kui me lähme sügavamale murenemiskoorikust edasi, siis Jõhvis näguga tegelikult suures osas Eestist on metamorfsed ehk moonde kivimid, erinevat tüüpi, erineva mineraloogiaga, pilt üsna kirju. Ja ei hakka neid võib-olla väga põhjalikult lahkama ka, siin on näha, et üleval mõned lähivõtted, orienteeritud mineraalid nagu gneissides ikka ja siis siin alumise pildi alumise osas näete, et no, see on selline igmatiseerumist või siis intrusioone esindav selline intervall, sellised oli ka seal üsna palju. Ehk siis meie maapõu on päris korralikult korraks üles küpsetatud. Maagistumisest lähemalt, mis kivimitesse või kus see siis oli. Et me jagasime seda maagistumist kolmeks. Magnetiitne, magnetiitsulfiidne ja sulfiidne. See tähendab sisuliselt seda, et meil on intervallid, kus on ainult magnetiit. Siis on intervallid, kus on lisaks magnetiidile ka sulfiidsed mineraalid, nagu siin näha püriit ja pürotiin. Et see võis olla nii sellise massiivsel kujul kui ka siis peeneteralise massina.
ja siis ainult sulfiidne maagistumine, kus meil esinesid ainult sulfiidid nagu seal püriit või püratiin või mõned teised mineraalid. Siin ka ülesvõtte peegelduvas valguses mikroskoobiga, et veel paremini ilmestada, kuidas siin püriit ja püratiin levivad. Siis kuna meil oli ka eesmärk vaadata kaasnevaid mineralisatsiooni ilminguid, mitte ainult rauda, siis me võtsime ka mõned proovid, millele tegime detailsema uuringu, käisime skaneeriva elektronmikroskoobiga need üle Tartu Ülikoolis. Et siin on näide see, et kõik need rauasulfiidid ei ole sugugi püriit või püratiin, et võib esineda ka kalkopüriiti, nagu siin parempoolsel alumisel pildil näha, see sinine osa esindab kalkopüriiti. Ja samuti tulid ka välja mõned teised sulfiidsed mineraalid, seal nagu arsenopüriit ja löllingiit, mis siis ka ära kirjeldati. Nüüd, kuna meie eesmärgiks oli hinnata seda uuringu potentsiaali, siis tahes või tahtmata me peame suutma ikkagi anda mingisugused mõõtmed sellele maagistumisele. Üks asi on loomulikult see keemiline sisaldus, ehk raua konsentratsioon, aga teine on ikkagi siis ruumilised mõõtmed. Ja selleks meil puur südamikest tuli määrata ära maagistunud intervallid. Ja väga hästi saime seda teha kasutades tihedust ja magnetilist vastuvõtlikust, et magnetiit, mis on siis põhiline maakmineraal seal meil, on teadupoolest magnetiitne, nagu ka nimigi ütleb, ehk siis magnetiline vastuvõtlikus on väga hea meetod selle piiritlemiseks, aga ka tihedus on väga hea siis meetod, et siin siis kokku pandud nii südamikus tehtud mõõtmised kui ka puuraugust geofüüsikaline logimine selle sinise joone näol. Ja siis aitas meid ka looduskiirgus, mis siis on madalam meid huvitavates maagistunud kivimites ja kõrgem siis ümbriskivimis. Ja nagu siin näha, see must intervall esindab magnetiitset maagistumist ja kui vaatate, siis siin on kõrgem magnetiline vastuvõtlikus ja kõrgem tihedus võrreldes siin allpool oleva järgmise kivim intervalliga. Ja see parem poolsel diagrammil siis on vastamisi pandud Y-teljel tihedus, X-teljel magnetiline vastuvõtlikus ja sümboli suuruse värv näitab meil rauasisaldust ja see on väga hea näide sellest, et nii-öelda kõrge tihedusega, üle kolme ütleme ja kõrgema magnetilise vastuvõtlikusega on meil siis see magnetiitse või siis raudasisaldavad kivimid. Kui südamikud nii-öelda tervikuna ette võtta, siin on nad keeratud vertikaalseks kõrvuti, siis on nendest lihtsalt suurusjärkudest nii palju, et seda magnetiitset mineralisatsiooni või maagistumist seal natukene 200 meetri alla mõlemas puuraugus, siis magnetiitne sulfiid tähendab seda, et meil on magnetiit, aga meil on lisaks sellele ka sulfiidid, seda siis vastavalt 26 ja seal 59 meetrit ja siis ainult sulfiidseid mineraale oli siis, kus muud maagistumist ei olnud, oli seal 16 ja 22 meetrit. Nüüd siin on oluline see, et kui need kaks auku kõrvuti panna kirjeldatud puur südamiku, siis näete, et need värvide järgnevused tegelikult ühtivad, mis tähendab seda, et need puuraugud on põhimõtteliselt korreleeritavad, et võib-olla geoloogid on harjunud korreleerima siin meie lubjakivi kihistud on ju, aga tegelikult ka kristalses aluskorras, kuna nad on ikkagi nii lähestikku asuvad puuraugud, siis on võimalik neid korreleerida. Pisut analüüsidest, et me tegime mineraloogilist analüüsi, XRD-d, õhikutes, petrograafiat ja siis kahel proovil tegime ka skaneeriva elektromikroskoobiga siis nende sulfiidsete mineraalide uuringuteks. Ja keemilised analüüsid olid meil siis tehtud nii valitud proovidest, mis olid siis sellised lühikesed, et tuvastada võimalik anomaaliaid siis seal selles südamikes, aga üks intervall siis ka pideva proovimisega, et siis anda selline keskmine rauasisaldus mingi intervalli kohta. Nendest meetoditest väga põhjalikult ilmselt ei ole mõtet peatuda. Tähtis see, et meid ei huvitanud ainult raud, vaid kogu see elementne või koostis, selle kivimi koostis, ehk siis me analüüsisime nii põhioksiide kui ka jälgelemente ja tegime ka spetsiaalselt väärismetalle kirjeldavaid analüüse.
Ja lisaks sellele satmakanna analüüs, mis on ka rauamaagi puhul tavaline, mis kirjeldab siis seda, et kus faasis see raud on põhimõtteliselt meile. Kui vaatate seda parempoolset diagrammi, siis X-teljel on meil raudoksiidi sisaldus proovis ja Y-teljel on magnetiidi protsentuaalne sisaldus selle satmakanna analüüsiga saadud. Väga hästi korreleerub see, aga siis siin sinist värvi on magnetiitne sulfiidne maagistumine, mis näitab seda, et nendes proovides siis osa rauda on sulfiidsetes faasides. Nüüd sisaldustest ka, et siin tabelis, kui vaadata magnetiitses maagistumises, maksimaalsed raudoksiidi sisaldused 52,8%, magnetiitsulfiidse puhul pisut rohkem ja siis meil keskmised jäävad sinna alla 40%. Aga siin me räägime raudoksiidist, ehk siis Fe2O3. Nüüd selle keha kujuga on ka selline võibolla huvitav lugu, et varem on seda kirjeldatud varasemate puuraukude puhul, mis olid vertikaalsed, noh, nendega ei saanud kätte kehade piire korralikult. Ja siis toetudes geofüüsikale on seda anomaaliat siis modelleeritud nii, et ta sukeldub just küll lõuna suunas. Aga puursüdamikult nüüd tehtud mõõtmistega, kus me mõõtsime siis selle gneisilisuse suunda, eeldades, et see maagistumine on siis nii-öelda seotud ikkagi konkreetsete kivimkihtidega seal selles gneisis. Et selgus see, et sugugi nii ei ole, et kõik ühes suunas kaldu on, et siin parempoolsel joonisel nii-öelda nende mustade täppidega intervallid on need, kus meil see maagikeha on hoopis põhjapoole kaldu ja siis valged need, kus on lõunapoole. Või tähendab vastupidi, mustad lõunapoole, valged põhjapoole. Et pilt üsna vahelduv. Nüüd maagistunud soon, määrasime selle selleks, et anda ikkagi mingisugune mõõde sellele rauamaagi lasundile seal selles läänepoolses anomaalias. Et loomulikult see soon tuleb mingil alusel piiritleda, et siin PA1 siis vasakpoolses oli see siis 503 kuni 702 meetrit see osa ja siis PA2 pisut pikem sellepärast, et ta ei läbindanud nii risti neid maagistunud kivimeid, et siin siis 443 kuni 723 meetrit. Ja siin me räägime puuraugu mõistes nende sügavustest, mitte vertikaalsetest sügavustest otse maapealt. Ja kui me vaatame nüüd neid vahekihte, see maagistunud soon ei ole selles mõttes ühtlane, et seal on vahepeal on teised kivimid, mis on sinna kas siis lõikunud või siis varasemast enne maagistumist juba olnud, siis me näeme seda, et meie nii-öelda see sisemine lahjendus või dilution on seal 20-30%. Ja nüüd siin vasakul on siis kaardipildis, kuidas need puuraugud asetsevad, siis see taustal see punane kuma on magnetvälja anomaalia, ja see katkendjoon on siis, mis me praegusel hetkel oma puuraukude põhjal seadsime siis piiriks, kust alates maagistunud kivimid hakkavad ja kus lõpevad. Ja siis, kui vaatate nüüd seda läbilõiget, siis nagu enne oli näha, see maagistumine ei ole ühe, selles mõttes need kihid ei ole ühele poole kaldu. Ehk siis me võime ikkagi pidada tegelikult seda laiaslaastus, seda maagistunud intervalli selliseks või maagistunud kompleksi selliseks täiesti püstiseks, aga vahelduva nii-öelda iseloomuga kehaks. Seal taustal on näha siis vanad varasemad puuraugud, et J1, F1, mis mõlemad olid nii-öelda tervenisti maagistunud intervallides, ja siis meie PA2 ja PA1, mis me puurisime, mis siis alles maagistumine algas seal pärast 400 meetrit. Eks siis täpselt nii, nagu tegelikult vaja oli. Et nii viisime saime mõlemad need piirid võrdlemise hästi kätte. Nüüd järeldustest, et kõige parem teha järeldus on võrrelda varasemate andmetega. See SRK 2016 sinne lühiarvane võttis kokku varasemat tulemused väga üldiselt, eriti just sellises rauamaagi võtmes. Et siin pööraks rõhku just nendele keskmistele protsentidele, et kui me vaatame nii-öelda seda lahjendatud siis rauaprotsenti juba, siis puhast rauda
varem arvati 18% circa, siis praegusel hetkel no, pisut need protsendid on kõrgemad, aga laias laastus on see ikkagi samas suurusjärgus. Ja samamoodi siis, kui me vaatame neid tonne hinnangulisi, et varasemalt arvati 80-160 miljonit tonni, siis praegu no, ütleme, et meil läks see alumine piir pisut kõrgemale, aga siin peab rõhutama seda, et see usaldusväärsus on tegelikult üsna madal, et me ei räägi siin ressursi kogusest ikkagi, vaid see on hinnanguline ennustatav kogus, et kuna puurauke on sellegi poolest liiga vähe, et seda ressurssi seal hinnata. Ja mulle kokkuvõtteks, et siin see skeem näitab meie Jõhvi kahte senaariumit, et see alumine piir ja siis see kõrgem piir, siis kui sügaval ta on, ehk ta on seal algab rohkem kui 200 meetrist, 240 meetrit umbes meie murenemiskoorikust ja protsentuaalselt siis seda lahjendatud rauda, et kas me räägime siin 22 rauaprotsendist või 19 rauaprotsendist, et kuhu ta siis paikneb. Võibolla huvitav on seda võrrelda näiteks leedukate Vareena raua leiukohaga, mis on pisut sügavamal ja tegelikult sarnase raua sisaldusega. Et oleme, kuigi seal on tegemist hoopis teissuguse rauamaagiga, siis oma sisaldustelt on nad üsna sarnased. Ja nüüd tasub loomulikult vaadata, et kuna me hindame nii-öelda seda potentsiaali rauamaagil, siis tasub vaadata ka toimivaid kaevandusi, siis Kaunisvaara ja Levenjäemi, mis on maapealselt kaevandused. Selge on see, et seal võib see sisaldus tegelikult ju olla veel madalam ja ta on ikkagi tasuv. Et, ja siis kui me vaatame veel Kirunavaarat näiteks, siis seal on jõutud kaevandamisega juba üsna sügavale. Plus rauasisaldus on väga kõrge, aga me ju teame seda, et nad alustasid maa pealt, et seal on kõik infrastruktuur, kõik on rajatud, et neil on väga head tingimused, et minna edasi. Ja loomulikult ma rõhutan siin seda, et need ringid, siis katkendjoon, et need ei ole hinnatud ressursid selles mõttes, et need on hinnangulised nii-öelda sellised protsendid ja hinnangulised siis varud. Ja praeguste teadmiste juures siis võime öelda, et meil võrreldes naabritega on ikkagi võrdlemisi madal see rauasisaldus Jõhvi magnetanomaalias. Ja siis kolmandaks järelduseks see, et uutes puursüdamikes leiti jälgi võimalikest kaasnevast mineralisatsioonist. Enne näitasin ka mõnda pilti siis sealt sellel kalkopüriidist, aga ka näiteks sellest arsenopüriidist, et millest siis räägib Kalle Kirsime pärast mind. Ja kes siis tahab selle uuringu tulemustega täpsemalt tutvuda, siis meie geoloogiafondis on saadaval lugemiseks koos kõikide lisadega siis kaks aruannet. Üks on siis põhiaruanne, mis kirjeldab tehtud tegevusi ja tulemusi ja järeldusi ja ka soovitusi järgnevasteks tegevusteks ja siis kvaliteedi aruanne, mis käsitleb siis geokeemiliste analüüside kvaliteeti. Aga aitäh minu poolt! Nii, tere ka minu poolt. Vahetan slaidid ära ja jätkan põhimõtteliselt selle sama koha pealt, kus kohast Siim lõpetas. Ja nii nagu Siim tegelikult seda ütles, on minu teemaks rääkida väärismetallide mineralisatsioonist, mis ilmnesid Jõhvi kristallise aluskoora puursüdamikes ja mis avastati seoses magnetiidi uuringutega. Aga enne kui ma läheksin tegelikult selle ettekaande juurde, millega ma üritan hästi lühidalt anda siis ülevaate sellest, mida me leidnud oleme ja mida see tähendab, ma tegelikult tahaksin väga rõhutada seda, et see uuring on hea näide sellest, et kuidas tegelikult saavad ja peavad teadusasutused, ülikoolid töötama koos teiste avalik-õiguslike või avalike riigistruktuuridega, nagu seda on Eesti geoloogia teenistus. Me kombineerime siin ühtepidi riiklikud ülesanded Eesti maavarade tundmaõppimisel teistpoodi. Me toome juurde ülikoolide kompetentsi just eriti selliste spetsiifilisemate geoloogiliste uuringute valdkonnas ja seetõttu läbi selle me tegelikult jõuame palju kaugemale ja saame palju rohkem teada.
Aga nagu öeldud, minu teemaks on edasi liikuda või rääkida kaasnevatest mineralisatsiooni ilmingutest Jõhvi raudtee kvartsiitidega Jõhvi magnetanomaalia uuringutes. Ja see asi, mida tegelikult juba siin rõhutas, et koos magnetiidiga on väga laialdaselt levinud Jõhvi uutes puusüdamikes intervallidena ka sulfiidne maagistumine ja magnetiitsulfiidne maagistumine. Selle osakaal ei ole küll nii suur, kui seda on magnetiitsetel intervallidel, aga tegelikult on tegemist üsnagi märkimisväärsete läbilõigetega. Nüüd põhiline mineraal, mis kannab või ütleme, mis markeerib sulfiidset maagistumist, on tegelikult pürotiin ja püriit, mis on rauasulfiidid ja mis ei paku tegelikult majanduslikku huvi. Nendest raua tootmine oleks väga keeruline, vastav tehnoloogia on väga kallis või tegelikult põhiliselt ka puudub, et seda väävelt kätte saada, sest väävel muudab lõpptoote raua terase omadusi hapraks ja seetõttu seda ei kasutata püritseid ja sulfiitseid maake raua tootmiseks. Aga nende sulfiitsete maagistumistega kaasnevad ka tegelikult teised mitmed elementid, üks nendest on vask ja vase kõrgendatud sisaldusi tegelikult raporteeriti juba eelmise sajandi 1923. aastatel tehtud uuringutes juba esimestes puursüdamikes märgiti päris kõrgeid vase sisaldusi. Küll oli tollel hetkel teadmata see, et mis on see mineraalne faas või millisel kujul see vask seal esineb. Ja juba tegelikult ka varasemad uuringud ja nüüdsetest uuringutest päris kindlasti me teame, et tegelikult seda vaske kannab meil kalkopüriit, mis on see raua vase mineraal, raua vase sulfiid, mis on ka tegelikult maailmaks kõige levinumaid vase maak mineraale. Kalkopüriidi esinemine Jõhvi puursüdamikus on väga spetsiifiliselt seotud just sulfiidsete intervallidega ja nende uuringute käigus, millest ka Siim rääkis, tehti päris palju keemilise analüüse läbi kogu puursüdamiku ja siin tõepoolest on intervallid just nende kohtade peal, kus kohas on kõrgemad sulfiidse maagistumise esinemissagedus, on ka tegelikult meil kõrgem vase sisaldus. Nüüd, mis on tegelikult palju tähtsam, on see, et kõrvuti kalkopüriidiga tuvastati nende uuringute käigus ka mitmed väga huvitavad arseeni mineraalid. Ja tegelikult jällegi peab siin kohal rõhutama seda, et tähele pandi arseeni kõrgendatud sisaldusi rutiinsete analüüside käigus, kus kohas skaneeriti käsi röntgenspektrometrilise meetodiga, käsi XRF-iga skaneeriti puursüdamiku ja pandi tähele, et on kõrgemad arseeni sisaldused. Ja nüüd on üks väga tähtis see, et tekib huvi. Geoloogides tekis huvi selle vastu, et aga miks meil siin on need arseeni kõrgemad sisaldused. Ja võeti eraldi proovid, millega siis mindi juba järgmiste meetodite juurde, millest ka siin eelmalt juttu oli, et hakati neid ilminguid vaatama, et kus kohas on arseeni kandjad, skaneeriv elektronmikroskoopiliste analüüstega. Ja mis siit sellest selgub, on see, et esinevad mineraalid arsenopüriit ja lõlingiid. Esimene on arseeni rauasulfiid ja teine on rauaarseniid. Ja jällegi tuleb rõhutada, et aga miks see on nüüd tähtis? Ja see tähtis on see sellepärast, et arsenopüriit ja lõlingiid, enne kõike lõlingiid, on nagu sõrmejäljed, mis viitavad sellele, et kusagil võib esineda hoopiski väärismetallide mineralisatsioon. Need on need mineraalid, mis tekivad kõrgetemperatuurilistes hüdrotermaalsetes protsessidest, keemimitest käivad läbi kuumad vesilahused temperatuurid üle 200-300 graadi, mis kannavad tegelikult väga paljusi hajutatud elemente ja mis saavad hakata kristalliseeruma nendes keemimites. Nii siis arseeni mineraalide leidmine neist, nii palju kui me teame lõlingiiti avastati esmakordselt Eestis, on üheks oluliseks indikatsiooniks, et tegelikult võib olla peale kalkopüriidi vase, võib Jõhvi kivimites olla ka midagi palju väärtuslikumat.
Ja see on see koht, kus kohast läksime meie edasi, kus siis koostöös geoloogiateenistuse töötajatega Tartu Ülikooli geoloogid hakkasid lähemalt uurima neid kivimeid. Ja mis hakkas kohe ilmnema on see, et tõepoolest Jõhvi kivimites koos magnetiidi, kalkopüriidi ja teiste sulfiididega eksisteerivad veel paljud teised huvitavad mineraalid, elemendid, mis viitavad spetsiifiliselt kõrgetemperatuurilistele fluididele. Ja mis on hästi tähtis on see, et nii nagu sellel elektromikroskoobi fotol ka tegelikult välja paistab, on see, et see kivim, need helehallid laigud on magnetid, siin on ka üks kalkopüriidi tera kuskil selle sees, et need kivimid on läbistatud hästi peenest lõhede võrgustikust, mis on täidetud, need on hästi hargnevad peeniksed lõhed, mis on täidetud nii silikaatsete mineraalidega, oksiidsete mineraalidega, nagu näiteks on ka magnetiiti nendes lõhedes, aga ka karbonaati ja enne kõike just sulfiide. Ja see tegelikult näitab seda meile, et ühel hetkel siis, kui see kivim nende moonde protsessi käigus moodustus, hiljem selle nende kivimite moodustumise järel on neist läbi tunginud mingisugused fluidid, nad on lõhenenud ja need lõhed on täidetud siis hilisemate mineraalidega. Ja kui need asju natuke lähemalt vaadata, siin on natukene lähedasem pilt selle samast maagistumise intervallist, kus kohas on siis nende peenikestes lõhedes sulfiidne mineraalisatsioon. Põhiline osa kalkopüriidist ei olegi mitte selliste eraldiseisvate teradena, vaid on just enne kõik nendes lõhedes. Ja mis on hästi oluline, et kui hakata neid lõhesid, mis siis jooksevad, nagu te näete, läbi magnetiidi terade, mis ütleb meile seda, et nad on hilisemad, nad on tekinud peale seda, kui see magnetiidi terase moodustus. Et paljudel juhtudel nendes samades lõhedes esinevad meil ka mineraalid või elemendid, millest meil pole siiamaani mitte mingist aimugi olnud. Näiteks sellel konkreetsel pildil on siin selles lõigus hoopiski meil vismuti ja telluuri intermetaalise sulamiga tegemist, mille see on natukene vaske sees. See on tegelikult meie jaoks, kui see muidu on see tera isenesest, on pürotiidi tera, magnetiidi sees, kus on natukene kalkopüriiti, aga siin selles intervallis on ühtäkki sees vismut, ehe vismut telluuriga, mis on tegelikult teine väga oluline sõrmejälg. See on umbes nii, et me läheme, et kui kirjeldada seda uurimis, seda tööprotsessi, mida millest me läbi käisime, see on nii, et seal käid ekselen nagu metsas ringi ja sa korjad üles pisiksi vihjeid. Nii nagu keegi oleks raja peale mingit leivapuru poistanud ja sa lähed tegelikult selle viimase tulemuseni välja. Ja see vismuti ja telluuri, eheda vismuti ja telluuri esinemine on järjekordne näide sellest, tõend sellest, et siin nendes kivimitest on läbi käinud kõrgetemperatuurilised fluidid, vesilahused ja mis siis on potentsiaalselt võivad kanda paljusid erinevaid väärismetaale. Eheda vismuti esinemine, tegelikult eheda vismuti tilkade esinemine, nagu see tegelikult mikroskaalas on ka üks väga tähtis indikaator selles mõttes, et see annab meile mingi piiri, et milline oli nende fluidide temperatuur, sest vismuti sulamistemperatuur on 200-300 graadi vahel, ehk siis tegelikult selleks, et need sellised eheda vismuti tilgad saaks tekida, pidi selle fluiditemperatuur olema üle 200-300 graadi. Aga ega sellega meie üllatused või ütleme see teekond ei lõppe selle pärast, et paljudes sellistes lõhesüsteemides hakkasid ilmnema sellised mineraalid, mida nimetatakse sulfosooladeks. Plii, vismuti ja hõbeda sulfosoolad. Et need on tegelikult erinevad tüüpi. Ma ei saa öelda, et nad on massilised, aga nad on sagedased. Et me tihti peale nendes sulfiidsetes intervallides mitmetes proovides tegelikult me näeme nende sulfosoolade esinemist. Ja neil on natuke erinevad koostised, et natuke seda ilmestada. Siin on mõned spektrid peal, aga ma tegin suuremaks ka sisalduse, et näiteks siin see ülemine osa on siis selline, kus on domineerib plii väävel vismut, hästi natukene hõbedad, aga näiteks siin see keskmine osa, nad tegelikult tulevad ka välja elektronmikroskoobis erineva pinnana,
Need on tõepoolest kaks erinevat faasi, et on siis tegemist siis pliisulfosoolaga, pliivismuti sulfosoolaga, kus on natukene kõrgem ka vasesisaldus. Nüüd ja jällegi, et kui me küsime, et kui mida see tegelikult meil näitab, millele vihjavad nüüd meil on ehe vismut koos telluuriga ja hõbedaga, väga vähese hõbedaga meil on sulfosoolad, pliisulfosoolad, et see jällegi kõik viitab sellele, et jõudes nagu tegelikult selle kõige väärtuslikuma mineraalse ilminguni, ehk siis tegelikult hakkab viitama väga selgelt juba kulla ja ka hõbeda mineralisatsioonile. Aga tõsi see on, et enne kui me jõudsime päris kulla mineralisatsiooni leidumise, niin me tegelikult leidsime üles nendest kivimitest mikroskaalas, küll peab tunnistama, kõik need asjad on ainult mikroskaalas, leidsime üles ka eheda hõbeda ja telluuri. Esimene telluur on telluur ja hõbe on tavalised elementid, mis käivad koos kullaga, kulla mineralisatsiooniga. Et siit selle elektronmikroskoopi pildi järgi on raske aru saada, millega tegemist on, aga meil on võimalus neid asju kaardistada, need samad pildid, mis me juba enne siin nägime ja siit me väga hästi näeme, et siin selles samas soones on olemas piirkonnad, kus on meil kalkopüriid, kus on vask, siis on meil telluur ja hõbe ja telluur ja hõbe istuvad ilusti oma vahel koos. Telluuri ja hõbeda koos esinemine on juba põhimõtteliselt selline signaal, selline sõrmejälg, mis ütleb, et kuskil peab olema meil juba ka kulla mineralisatsioon. Ja tunnistada, et üsna peagi tegelikult me jõudsime ka nii kaugele välja, et me suutsime nendes samades kivimites, nendes samades lõhesüsteemides üles leida ka esmakordselt Eestis eheda kulla ja hõbeda mineralisatsiooni. Et siin on üks nendest näidetest, et on veel korra ma toonitan, et need on täna mikroskaalas ja ega me ei tea tänaste uuringute põhjal seda, et kas ta ka päris sellise makroskoopiliselt palja silmaga nähtavalt nendes konkreetsetes kiimites üleüldse esinebki, aga päris kindlasti on siis tegemist eheda väärismetallide, kulla, hõbeda koos vismuti ja telluuriga mineralisatsiooni nähtustega. Mis siin on ka huvitav on see, et tegelikult siin selles konkreetses baas on hõbe isegi täiesti ka eraldi mineraliseerunud, aga kuld ja hõbe käivad siis omavahel koos. Erinevates terades ilmingutes, mida me oleme leidnud, on kulla ja hõbeda vahekord erinev, aga kõige tüüpilisem on kaks ühele. Ehk siis, et kus kohas ütleme, need tegemist on siis põhimõtteliselt kulla, hõbeda, intermetallisete ühenditega. Plus miinus või on seal alati ka natukene telluuri sees. See suhe varieerub meil kaks ühest kui üks ühele, et on päris mitu leidu, kus kohas on kuld ja hõbe oma vahel pooleks, aga on olemas ka näiteid, kus kohas on kuld ja hõbe enam vähem suhtes 4 ühele, et 80% kuld, 20% hõbedat. Et kui nüüd panna see natukene mingis suuremasse konteksti, et jällegi, et kus kohas see kuld ja hõbe siin esinevad, siis on ikka tegemist nende samate lõikavate lõhesüsteemidega. Siin on üks päris hea näide, see on see sama leid, et tegemist on siis sulfiidse maagistumisintervalliga jõhvi kivimitest, mis on purustatud. See on hästi oluline, et nad on purustatud, hargnevad nagu ämbliku võrguna liikuvad lõhesüsteemid ja siis nendes lõhesüsteemides millal kristalliseerub meil nii vask, et kui me võtame kaardistamise on sellel pildil on siis pandud elektron mikroskoobi tagasi ainult elektronide pildile on pandud keemiline koostis peale, et siis me näeme tegelikult seda, et meil on päris palju kalkopüriidset seda rohelise värviga mineralisatsiooni selles intervallis ja ühe selle haru peal istub meil siis ka kulla ja hõbeda ilmingud mikroterad. Nüüd üritades seda kuidagi vaadata suuremas pildis, siis mida teeb see kuld ja hõbe siin Eesti kristallises aluskorras?
koos selle magnetiidi ja üsna massiivse sulfiidse maagistumisega. Et me peame endale selleks, et sellest nagu sellest pildist aru saada, me peame astuma sammu tagasi ja mõtlema, et kus kohas tegelikult üleüldse selline väärismetallide mineralisatsioon tuleb. Ja ma kasutan siin Soome geoloogiateenistuse slaide, mis on nende kodulehel avalikult kõigele kättesaadav, kus just käsitletakse kulla mineralisatsiooni potentsiaali Soomes. Ja põhimõtteliselt see süsteem, mida eeldab selline kulla mineralisatsiooni süsteem, on tegelikult mäetekke protsessid. Et valdav osa kulla mineralisatsiooni on maailmas väga erinevat tüüpi. Aga neist kõige olulisem ja kõige rikkalikum, kõige levinum on kuld, mida nimetatakse orogeenseks kullaks. Orogeenne kuld, seda võime tõlkida, et mäetekkeline kuld. Ehk siis olukorras, kus kohas meil toimub suurte laamade kokkupõrkumine või toimub subduktsioon, kus ookeani laam sukeldub kontinentaalse laama maakoore blokki alla, siis nendest tingimustest moodustuvad moondekivimid. See on täpselt see, millest Siim oma eelmas ettekandes rääkis, et see kristalline aluskord, kus kohas meie magnetiit istub, on tegelikult moonde, need on moondekivimid. Moondekivimid, mis on tekinud täpselt just sellistes mäetekkelistes protsessides juba 1,7-1,9 miljard aastat tagasi. Ja tähtis on see, et nendes protsessides, nendes mäetekke protsessides tegelikult deformeeritakse kivimid ja tekitakse ulatuslikud lõhesüsteemid. Mööda neid lõhesüsteeme saavad hakata liikuma kuumad lahused, mis siis toovad, kannavad põhimõtteliselt sügavalt maetud hästi kõrge temperatuuri juurest moondekivimitest toovad endaga kaasa metalle, toovad endaga kaasa ka näiteks väävlit, põhjustades näiteks sulfiidset maagistumist ja see on otsus mõttes vesi fluidi ja ülespoole liikudes mööda selliseid deformatsioonitsoone saab hakata kuskil võimalikuks gradi, kus on hästi järsud piirid, nii rõhu kui temperatuuri piirid, saavad hakata tekkima, moodustuma saab võimalikuks nende metallide välja tsetimine või välja kristalliseerumine, oleks õigem sõna. Ja näiteks kulla seisukohalt siin see sama sinine viisnurk tegelikult näitab ühte sellist piiri, kus kohas tegelikult kuld saab hakata mineraliseeruma. Ja see on üleminek põhimõtteliselt plastselt deformatsioonilt, et kui kivimid on suure rõhu ja temperatuuri all, siis nad käituvad plastselt, nagu plastiliin määritakse. Ja kui temperatuur rõhk langevad, siis nad hakkavad tekima sinna lõhed, mis püsivad. Ja nii nagu ma ennist ka näitasin, spetsiifiliselt on tegelikult see mineralisatsioon seotud avatud lõhedega, hilisemate lõhedega, mida ei ole siis kokku määritud, kus kohas on saanud fluidid liikuda ja mineraalid moodustuda. Ja see on need sellised kõige olulisemad mineralisatsiooni horisondid tegelikult nendes moondekivimites ongi just üleminekul, kui me tuleme plastest deformatsioonist vaprast deformatsioon. Ja nüüd ma astun korra tagasi ja see sama asi, et kui me rääkisime sellest arseeni mineraalidest, siis pange tähele, et need kaks mineraali, arsenopüriit ja lõlingiit, markeerivad täiesti spetsiifiliselt ühte seda intervalli, kus kohas tegelikult toimub üleminek plastelt deformatsioonilt hapralle deformatsioonile. See on selline üleminekuline vöönd ja need on mineraalid, mis kaasnevad mineraalid, mis tegelikult on meil need sõrmejäljed, mis ütlevad meile, et siin võib olla meil väärismetallide mineralisatsiooni. Ja nagu öeldud, on tegelikult Eestis geoloogilised tingimused selliste väärismetallide mineralisatsiooniks täiesti olemas. Me oleme tegelikult teoreetiliselt seda teadnud varemgi ja seda on arutatud, et tegelikult meil võiks olla meie kristallises aluskorrast täiesti kulla mineralisatsiooni või laiemalt väärismetallide mineralisatsiooni potentsiaali, sest ka meie maakoor siin jalge all on tegelikult juba ammu aeg natukene vähem kui 2 miljardit aastat tagasi kokku pressitud saarkaarte süsteemid. Et kui me vaatame, et need kahte alumist joonist jällegi lainatud Soome geoloogiateenistuselt, siis see on see situatsioon, kus kohas meie olime natukene vähem kui 2 miljardit aastat tagasi ja need sinised
sinised viisnurgad tähistavad siin tegelikult potentsiaalselt kulla mineralisatsioon. Ja jällegi pöördudes tagasi Siimu ettekaande algusesse, kus ta näitas, et tegelikult see sama kristalline aluskord, mis siin Eestis on, see on tegelikult jätkub, kui me liigumised põhja poole Soome, siis tegelikult tuleb sealda maapinnale. Ja kui hinnata natukene seda potentsiaali laiemalt, et kas meil on mingit võrdlusmomenti, siis tuleb tunnistada, et on küll. Jällegi, et kui võtta Soome aluskord, see pilt on küll väga kirju geoloogidele lugemiseks, aga need punased täpid siin peal tähistavad Soome kulla leiukohti ja natukene muutes seda pilti lihtsamaks, on see põhimõtteliselt sama kaart, ainuke asi, et erinevate kivimikompleksite alusel asemel on siin näidatud moonde kivimite, moonde astmed. See on tähtis just see, et me tegelikult see kulla mineralisatsioon esineb teatud tingimustel moonde kivimites, just sama see mäetekkeline orogeenne kuld. Ja tegelikult mõeldes nüüd selle peale, et see Soome ja tegelikult ka Rootsi on analoogid, nende kristalline aluskord on analoog Eesti kristalsele aluskorrale, siis ei ole midagi imestada, et kui tegelikult need samad kulla leiukohad, mis on just eriti Lõuna-Soomes ja Edela-Soomes täna leitud Soome geoloogiateenistuse uuringutega ja mõned nendest on ka kaevandusväärsed, et ka samasugune pilt võib põhimõtteliselt Eestis avaneda, sest nagu öeldud, kui vaadatas jällegi sellist väga suurt pilti fenoskandiat tervikuna, siis Jõhvi blokk on analoog Lõune- ja Edela-Soomega, Alutaguse moonde kivimid on jällegi analoogid enamuse Soome Lõuna-Soomega ja tegelikult üks väga kuulus ja väga pikka aega tuntud maavarade poolest rikas piirkond Kesk-Rootsis Bergslagen on tegelikult enamus Eestist. Nii et tegelikult, kuigi me täna oleme alles selliste mikroskoopiliste leidude juures ilmingud, nii nagu me neid nimetame, on tegelikult ei saa välistada, et meil on ka suurem perspektiiv just väärismetallide hõbeda ja kulla mineralisatsiooni osas. Aga selleks, et seda selgitada, selleks tuleb teha täiendavaid uuringuid. Et ei ole kunagi hea lõpetada ühtegi ettekannet sellega, et me uurisime ja tegime, aga me peame veel uurima, aga täna tuleb seda kindlasti öelda, et me oleme alles väga alguses. Nii et täna teid. Suur aitäh sulle. Suur aitäh Siim ja suur aitäh Kalle. Vaadake, kui põneva teemaga me tegeleme. Kui te nüüd tekis küsimusi ja ma olen kindel, et teil tekis küsimusi, siis palun pange need küsimused kirja ja saadke e-mailiga info@egt.ee. Üks küsimus, mis teil kindlasti tekis, oli, et aga mis siis järgmiseks või mis nüüd edasi saab? Et nii põnev ja nii palju lubab teema on alguse saanud, kuhu edasi? Paar kuud tagasi kutsusin ma kokku geoloogide meeskonna, kes hakkab just tegelema sellega, et milline on aluskorra uuringute teekaart. Mis sammud me järgmiseks ette võtame? Me kindlasti vaatame ükskord veel üle, millised südamikud aluskorrast on meil säilinud ja mis kvaliteediga on säilinud Nõukogude Liidu ajal tehtud uuringutest. Me teeme ära kodutöö ning loodetavasti saame juba ka otsustada, kus me järgmiseks puurime ja mis eesmärgiga me puurime. Nüüd, et ma näen, et siin on nii palju põnevaid ja uusi asju selle uuringu raames, mida Eesti geoloogid on teinud, et ma usun, et väga palju tuleks kasuks interaktiivne suhtlemine, mida meil täna kahjuks ei õnnestunud teiega teha. Seetõttu on mulle antud väga hea mõte, et me teeme uue ürituse ja me teeme seminari vormis, kus meil on tänased esinejad ja siis juba ka huvilised geoloogia tudengid, geoloogid või siis ka väljaspoolt geoloogia ringkonda inimesed. Selleks aga siis hankime natukene aega atra seada ja loodetavasti natukene parem toimiv tehnoloogia kokku kutsuda. Suur-suur aitäh teile ja rahulikku päeva jätku!